Ndumiwe. Anafise indimi zibiri, afise ururimi rw'umuntu, urundi narwo rwo munsi rwari rumeze nk'urw'inzoka. Mana yanje. Rero bimaze kuba bimeze uko ubonye, haca hazi ikintu kimeze nko mu kubezi kirazunguruka bwa bwato, kitumera nk'ubwato bwiyubitse. Bimaze kuba bimeze uko, narazibiye amaso, nirifata ku matwi, nibaza tuguye mu mazi hagati. Kumba ahantu twagiye twasanze hari ama escaliers. Ahantu hose twaca hari ibintu vy'ibimuri bimeze nk'ibibuji bigenda biraka ngaha ku mpande zose. Turi kumwe n'uwo mukobwa, ubwenge bwose bwamvuyemwo, turiko turagenda, turagenda, ariko ahantu hose twaca n'uwo mukobwa hose bagenda barunama. Abantu mwasanga? Ibintu vyari bihari nyene, gusa bamwe bameze nk'abantu. Gusa ahantu hose twagenda n'uwo mukobwa bagenda barunama, gushika naho umukobwa tugenda rero avuze ngo ati ngo wa muhungu nama ndababwira. Abavyeyi biwe baca barahaguruka, baca baraza, baca banyambika uruntu bari bafise rumeze nk'uruntu rwaraka, sinzi urwo runtu rwari ruhari, baca bararunyambika ku mutwe. Banyambitse ku mutwe. J'espère que vous êtes très bien, bakunzi ba Nyinshi Media. Ndakuramukije nyine aho uherereye, mwaramutse cyangwa bwakeye mu mpande zine z'isi. Guys, kuri microphone mwana dada Soto Nice behind camera mutipe wanje dukunda kugendana Alexi Alexi. Hama guys, mumbonye azi yuko ni ibintu bimeze neza, niyo update, amakuru amwe yizewe ameze fresh. Uno munsi ndabazanye umuntu barimo kuva cyane. Uno munsi ndabazanye umuntu bwati yuko ndamubona bwati alhamdulillah, ndashima Imana kuba wakoze ibitangaje. Alex, adutwereke umutumire wacu. Uno munsi turi kumwe nande? Turi kumwe nande? Umutumire wacu umwe bwati turamukumbuye cyane, tukumwe kumubona imbere bwa mwacu bwa Nyinshi Media. Cameraman, please mwerekane. Niba twatsi uramubonye wacu uryoherwa, uratundirwa ati Mana urakoze, Mana uri igitangaza, ntidusenga bayari. Reka tumuramutse kuko tuba tumukumbuye cyane, dufise n'ibishika byinshi n'ibibazo byinshi, ibintu byinshi biteye ubwoba. Turakuramukije Ntare. Sawa. Umeze neza? Nyene ndashima Uwiteka gushikiza isaha nkikiri muzima, si kubw'ubushobozi bw'iwanje. Ya mina wanakoma rero no kuvuga aravuga, so hanze ndamukize abakunzi bawe n'abakunzi banyishuye baragumisinze cyane. N'abakunzi ba Nyinshi Media ndabaramukije nabo nyene. Abo nahise je numva n'amasoni cane n'ubwoba bwo kubona ndi ngaha. Naravuga ati ko ngo yumva amasoni. Imana kuri uno munsi narose amakuru y'umunezero, Sauda yabyaye Ntare, ubu nawe ndamubonye aranavuga. So reka tuduge kugira kugira ugende. Mbega wari hehe ubu? Uno munsi urazi ko ari wampamagaye ngo nahise ngo hano. Nice nyene ni birebire ivy'iwanje, ndazi benshi mwaragiye murabishira ahabona kuvyerekeranye n'ukuntu uburwayi bwamfashe. Hariho benshi bagerageje kwiyumvira ibintu vyoba vyari vyanshikiye. Hariho vyinshi bagiye barafatiraho atari ivyo. Mugaje nayo nzifise icizere yuko hari igihe basi nzoronka basi n'umwanya muto basi wo gusigurira abantu ibintu vyoba vyari vyaranshikiye. Okay, nico tuma rero kuno mwanya ko waduhaye uwo mwanya nuko umeze neza, wazoze mitende kubw'Imana. Tubwire imvo yavuye niyi wabitumye n'uyu ubutegetsi burahari, turahari ku bwawe, twabwa ati mu buzima. Nice. Ntabwo ari ibintu ngo vy'abandi bantu. Je novuga, sinovuga ngo nuri yangiriye ibi bintu canke ngo ni naka canke ni naka, ahubwo ibintu vyose abantu bagiye nukuri ndabasabye ikigongo, mumbabarire ku bantu bose bagiye barabishira ngo ku muryango w'iwanje, babishira kuri Bahebiyaki ngo bari boba barantanze, kuri ba Mutama Banderasi ngo baba barantanze mu kuzimu. Habe namba ibibazo nyene vyari bisanzwe. Umva, Six Days Banderas si umuryango wawe. Tubwire none ibiki Ntare? Reka gwatsi ufise ingwara arayira kuko tumenye na n'ubundi munsi bisubiriye tuzomenya dukora uko. Nice, je nukuri ndavyiyumviriye n'ubu unye ndumva naje mu mutima w'iwanje, ukuri sinumva n'ukuntu nobisigurira abantu. Je ndibazagira je ivyo bari irya mbere vyari binshikiye, sindumva n'iyo nkuru kuri abo bantu bose ko vyoba bimaze kubashikira. Nice, je umunsi wa mbere binshikira hari mu ntango z'ukwa mbere. Nararyamye mu gatondo, ndyamye mu gatondo ndikangura sizeye nari mfise umwanya wo kuzinduka ngende mu bikorwa vy'iwanje nkuko bari basanzwe banzi ibikorwa nakora. Mumbabarire kandi ijwi ry'iwanje ntabwo riragororoka kandi. Rero sizere, ndavyuka nishiture, ndabura inguvu zo kuvyuka. Bica bisaba ati basi have ndyame kandi uwundi mwanya mutoya. Nkimara kuryama ndaca nsinzira ubwo nyene, haca haza ibintu nk'indoto. Nasi nararose mbona neza inzoka iriko iranja ku kuguru, iranshinga amenyo, iranshinga amenyo. Mugabo ivyo bintu ndavuga ati: "Mana, je ibi bintu nibiki?" Ndikangura, ndaraba hahandi ku kuguru nabona ivyo bintu, ndabura ico kintu. Nahise iyo nzoka ikimara kunjya amenyo isubiye inyuma, havuyemo ishusho y'umukobwa. Uwo mukobwa je njya mbere ndamubonye, nta n'umunsi n'umwe je negere mbona uwo mukobwa. Ariko ijwi ryasohotse rivuga ati: "Tugende tumureke uwo muntu." Ati: "Ndabona inguvu ziwe asanzwe afise ziratunaniye." Umukobwa aca arasubira inyuma. Je nikangura ivyo bintu vyose, ndavuga nti ce ndabifata nk'indoto nyene bisanzwe. Rero muri ico gihe rero hari mu kwa mbere, aho ndiko ndavuga, haca haza abagenzi biwanje, kubera twari dusanzwe dufitaniye nyene mape zo kugenda nyene kuryoherwa nabo. Bagenzi biwanje twaragiye, dushitse aho hantu nyene ku mucanga. Ndazi hari mugenzi wanje yababariwe ko baherutse umunsi wa mbere bambona ngo nurira ubwato ngenda. Ariko je muri ico gihe rero je vyari bimeze uko onye twaricaye n'abo bagenzi, turasangira nyene nkuko vyari bigenda. Ariko ikintu cantangaje, wa mukobwa nabona mu gatondo yavuyemwo ya nzoka, namubonye aho hantu turi ku mazi. Urashobora kumubona. Urumva nice, kumbe rero uwo mukobwa yaza twicaye aho hantu. Urumva nta muntu n'umwe yigira, nta n'ubwenge twasubiye gutora muri uwo mwanya. Aramfata ukuboko, yadushize ko ngira uruhuni ni kugira ngo dushobore kumutahura. Aramfata ukuboko, aranyuriza ubwato, turagenda. Uko nagenda mpindukira inyuma kuraba bagenzi biwanje, nkabona ahubwo turahandi hantu kure. Nagize ndabaza wa mukobwa, ndamubaza: "None uri kunjana hehe?" Ko nashitse mu mazi narashoboye kuronka inguvu zo gusubira kuvuga nyene. Ndamubona umukobwa, ndamubaza nti: "Turiko tugenda hehe?" Uwo mukobwa yarandavye mu maso, nca ndagira ubwoba. Nabonye afise amaso atukura. Nkimara kumubarira ivyo onye, acaraza aca aransoma ngaha ku munwa. Sinasubiye kuronka n'iyindi nguvu yo gusubira kuvuga akimara kunsoma ku minwa. Ariko yarasamye, mbona afise indimi zibiri: afise ururimi rw'umuntu, urundi narwo rwo munsi rwari rumeze nk'urw'inzoka. Rero bimaze kuba bimeze uko ubonye, haca haza ikintu kimeze nko mu kubezi, kirazunguruka bwa bwato, kitumera nk'ubwato bwiyubitse. Bimaze kuba bimeze uko, narazibiye amaso, nirifata ku matwi, nibaza tuguye mu mazi hagati. Kumba ahantu twagiye twasanze hari ama escalier. Ahantu hose twaca hari ibintu vy'ibimuri bimeze nk'ibibuji bigenda biraka ngaha ku mpande zose. Turi kumwe n'uwo mukobwa, ubwenge bwose bwamvuyemwo. Turiko turagenda, turagenda, ariko ahantu hose twaca n'uwo mukobwa hose bagenda barunama. Abantu mwasanga? Ibintu vyari bihari nyene gusa, bamwe bameze nk'abantu gusa. Ahantu hose twagenda n'uwo mukobwa bagenda barunama, gushika naho umukobwa tugenda dushika nyene ahantu hari abantu benshi bicaye ku meza. Uwo mukobwa aca aransiga, je nguma mpagaze aho hantu, aca aragenda. Kumbe vyagaragara abo bantu bari baba aho hantu bari abavyeyi biwe. Aca ababarira ati: "Ngurya wa muhungu nama ndababwira." Rero avuze ngo ati: "Nguwo wa muhungu nama ndababwira," abavyeyi biwe baca barahaguruka, baca baraza, baca banyambika uruntu bari bafise rumeze nk'uruntu rwaraka, sinzi urwo runtu rwari ruhari, baca bararunyambika ku mutwe. Banyambitse ku mutwe, baca baranyambika n'urundi runtu rw'ikoti, baca baranjana ahantu nyene bariko bararya. Je gusa je nabona ivyo bintu, ndibaza ngira vyari ibinyama bibisi, kubera vyari birimwo n'amaraso. Baransukira, je ndanka. Ivyo bintu narashize mu kanwa, numva bimeze nk'ibintu birimwo umunyu. Ndavuga: "Ibintu je ntisindigera ndabinywa n'umunsi n'umwe." Baranshira ngaha onye rero, baca batangura kugira iki. Kumbe urya mukobwa yabajanye hariya, je ngo ugende kugira mariage nawe n'uwo mukobwa hariya mu kuzimu. Je ndabankira, ndavuga: "Ivyo bintu je navyo nshaka, navyo ngira gute?" Nta kintu na kimwe batangiza, baca bamfungira ahantu, kubera n'ubundi kwihangana vyarananiye. Ndavuga: "None je nzokwicwa n'inzara?" Ca ntangura kugira gute, ivya bindi nyene barya, nanje nivyo naza ndarya kurya nyene. Hamaze iminsi myinshi. None je naherutse. Urumva aho hantu sinabona izuba, sinabona ukwezi, sinabona ikintu na kimwe. Aho hantu hose narindi je ndabankira, ndavuga: "Je sinashobora kugira mariage je n'abantu je ntazi." Urumva gusa bari bafise amamaji menshi, je baguma banyereka ibintu byose by'ibitangaza, je biranga. Rero je nagumanye ngaho nyene uko nyene. Uwo mukobwa nyene nawe nyene twagumanye ngaho uko nyene, kubera nawe nyene ntiyasubiye kuba acumvikana n'abavyeyi biwe, kubera vyagaragara uwo mukobwa ko nawe nyene yoba yarankunda. Rero je uwundi munsi je nibuka niwaba narasubiye gutorerako ubwenge, nisanze ndi ahantu mu kaburi. Nisanze ahantu mu kaburi, naho nyene umuntu yasanze turi kumwe, namusanze turi kumwe namutama banderasi. Ikindi kintu yari afise inkoni yonyene. Mutama banderasi niwe je yambariye, niwe yaraje kunkura aho hantu. Bisigura ibyo bintu byari byarantwaye, je sinzi n'ukuntu byaragenze no kubera, ahubwo Imana imuhezagire no kuri mutama banderasi, kubera yarankura aho hantu. Yafashe iyo nkoni, ukuntu yabimbariye, iyo nkoni baba bafise ni inkoni nyene bagendana uko nyene ya kera, usanga iba iriko n'impeta. Akayifata iyo nkoni, ayikubise ku kaburi, bisigura acazuka nk'abantu barenga 1000. Rero muri abo bantu 1000, umuntu wese aba ashaka wiwiwe niwe aca atora, aca avuga ati: "Uyu ni wanje." Je muri uwo munsi rero nasubiye kugaruka ngaha anye, ndabona izuba, ndabona ukwezi. Naho nyene nkitangura gushika ngaha anye, naje nk'umuntu atazi niyari, ntavuga, niho no kumva sinumva. Hajya muri kiriya gihe mwambona hajya, mutama banderasi yaramaze kumvura bihagije. Urumva muri ako kabura akubise inkoni, haza abantu 1000, uwabashaka niwe acagura. Mana yanje, Mana yanje, ntare none uvuga ati yuko ngo mutama banderasi yarakubise kuri kaburi aje? Kandi nahise je simenyereye kuguma ndi ku zuba umwanya munini kubera Oya, kugira unyishure tora amarori, sibyo? Ubu ni sawa ndibaza. Ubu vyotuma kubera yirabura. Okay, no kugabana yakugabiye, banza unyishure. None ko yakuvuye, yagukuye wenyine, abandi 9000 nangahe bose bace bajahe? Nyamara 999. Je naragerageje kuba ndi hagufi y'abo bantu bangirira ivyo vyose, berekanye n'ibintu nk'ivyo onye abantu akubise hazutse abantu benshi. Amaze gucagura umuntu wese aba yifuza, we aramutora akamugombora. Hari ibintu amaze nahise maze umfashe amazi. Mustafa, zana amazi. Kubera urumva nari inyama nyinshi Kandi kuva inyama umaze kunywa hafi ibido yose y'amazi, ni kubera iki? Nanyweye, nari inyama nyinshi mbisi, rero bisaba ngume nywa amazi. Nawe biratangarije guys, ibido yose y'amazi yamaze kunywa ku masupermarket, amazi. Okay, nyishura. None abo 99 baciye baja hehe? Hariho abantu duhora tubona mw'ibarabara bagenda nk'abasaze. Ujya anya aba yavuye mu rupfu, akongera bakamuzura akaba muzima. Nujya muntu uca usanga benshi bakunda kubita bakarima rirenze. Rero bajya baci bose baciye bagenda gusaba mw'ibarabara? Baca bagenda, abandi nabo barafise ubundi buhinga bwo kubasubizayo. Je ntavyo nomenya vyinshi, gusa bamwe barasubirayo, abandi bakagenda bagasara, bakaguma bagenda. Okay, none ntare tubwira uje ko mu mapasita hagiye igihe twagutura mu masengesho, ubona yuko agusengera neza, ubona afise amafentaje wera gushaka. Jewe no kuri jewe abantu bose bagize ikintu cyose bamfashije, no kuri sinobavuga nabi, kuko bose bashaka ko nkira. Urabona nahise hari abantu usanga bafise urukundo, hari umuntu atogufasha amajambo, ibintu vyerekeranye n'uburyo nk'amafaranga canke ibindi, ariko akagenda akagufasha amasengesho, ugasanga ujya muntu yatanze amafaranga asumbwa n'uriya yagiye kugukorera amasengesho, ugasanga ujya yagukoreye amasengesho agukoreye ibintu byinshi byiza gusumba ujya muntu yatanze amafaranga. Rero je ujya muntu rero bose baba baragize ikintu cyose bakora kuri je, no kuri sinobavuga nabi ngo baba bafisemwo utundi tuntu tutungonongono. Ya nukuri vyerekeranye n'umuryango w'iwanje, bazi twebwe ngaha mu gisagara abantu benshi tubayeho kugira ngo tumaze gukura tugume twiruka. Bana nk'imyaka usanga tuba turimwo, kenshi cyane usanga twaravanye n'abavyeyi. Je nka jewe bivanye n'akarya kazi nakora, sinaba muhira no muhira naje ngiye kubaramutsa, naje ngiye kubatemberera. Je nasanzwe nipangiye, kuko murazi hajya muri Nyinshi Media twahembwa neza, batubwira gute, ibintu byose twari tubifise. Urumva amwe amahera yo kudupangira inzu yaba ahari, byose byari bimeze neza. Rero je. Izo ngorane zimaze kunshikira, bisigura nabo mu miryango y'iwacu ntibigeze bashobora kugira gute, kumenya ingorane zoba zarashikiye, kuko barambuze. Nabo nyene baguma bibaza ngo kumbure noba ndi ku kazi, noba narafatiriwe. Urumva, nabo nyene ntibashoboye kumenya ivyo biba vyaranshikiye. Rero bimaze kuba bimeze uko onye, umuryango vyari bigoye kuca bamenya ati umuhungu wabo ari hehe, bimeze gute. Oya, Ico ko niko nobisigura mu muryango. Oya, mu bavyeyi, iyo umwana atakaye urashaka kurondeza aha n'aha, aha n'aha, umwana wanje ari hehe, akaza no ku kazi ko arazi aho ukorera, kuko ata n'umwe tugeze tubona. Ntibaba benshi batiyumvira iki ngo vyoba ari byo mu muryango iwanyu. Kuba abantu benshi bariyumviriye ibi canke biriya anye, vraiment nukuri ni uburenganzira bw'iwabo, kubera bari barabuze ukuri nukuhe. None twemereye nde ko ibi bintu vyaducanze mu mitwe, tubigenze gute? Je nanje sinari mfise ububasha bwo kushobora kuvuga, sinari mfise ububasha bwo gushobora kuronderana n'abandi bantu kugira ngo bashobore kugira gute, kumva ikibazo c'iwanje, ingorane kumbure noba nagize. Kumbure hariyo na benshi batashoboye kuzana ubufasha bivanye nuko batazi koko birya bintu urya muntu ariko basi atuvugishe, basi atubarire ingorane iyo bafise. Bavyumva mwebwe mubivuga, benshi bakaca babifatana blague, kumbe ni ibintu biba biri sérieux. Nico gituma rero mu buzima busanzwe hari ikintu uzogira, bamwe abantu bagifate kari ibintu nyene usanzwe uriko urakora, abandi babifata ukundi. Rero abantu rero babaye kugira batahure ugutandukana. Ya, okay, tugaruka aho ati ngo wari upanze aya mezi yose, warose igihe gito abantu bapangishije abantu kuba bameze, ntiwasanze ibintu byarabisohoye ko tumaze iminsi uhari? Wahasanze hameze gute? Uko wahasize niko wahasanze? Ndetse no gusohora ibi, no gusohora ibintu, nta kintu na kimwe ciwanje gushikiza isaha kigeze kuba kihari, nta kintu na kimwe. Bisigura n'impuzu izi mbona nambaye ngaha anye, nyene Imana yuguruye imiryango nyene, nzoza ndagura kamwe kamwe sha. Tutahuze ntare, ndakubaje kuko bazi aya mezi ni menshi. Umuntu w'inzu upangiye usanga afise amakoti ameze ukuntu, cyangwa usanga barakwibye, biba bigenze uko? Je gushikiza isaha, aho ushatse kumbaza ahantu nasanzwe mba, kubera navuye hariya anye hano, ariko nari ngwariye, je naragiye ku mugenzi wanje ndamusaba indaro. Urabona rega, umugabo umumwera ubwanwa uno munsi, nawe ejo akakugira gute, akakumwera ubwanwa, kubera hari abantu batahura rega umuntu ari mu kibazo. Hari abantu benshi bifuza kumufasha, mugabo babuze ukuntu bafasha. Ni ukuri imiryango iruguruye. None ntare, ibyo reka tubyihoze, tugaruke mu ruhande rw'akazi. Wari umaze amezi menshi utaza gukora, ubu bimeze gute? Urumva ko ugaruka canke eh? Nice, ni ukuri vraiment je ibintu vyerekeranye akazi gushikiza isaha no mu mutwe sindiko ndavyiyumvira, kubera ndacagwaye. Ndacagiriye gute gusa. Je ikintu nzi, je ndafise contrat, kandi contrat je dufitaniye na Yaki ntabwo irahera. Gusa je ndafise n'ibindi bintu vyinshi cane gikora, kubera nk'ubu unye gushikiza isaha, urazi jewe nk'ubu unye narakora hajya muri Inyishu Media, kandi nari nsanzwe mfise iyindi migambi, nubwo tutakunda kubigaragaza, ibindi bintu by'iwacu dukora. Je nari nsanzwe kandi ndi umunyeshuri, mw'ijoro nariga hajya, naraja gukora ku murango, mw'ijoro nkiga. Nari nsanzwe niga université yitwa Livingstone, niho nari nsanzwe niga. Badirindira gatoya, hariho akantu inywa y'ijwi ritanguye kwanka, ca mpekenye iki kintu c'icatsi kugira Yakiguhaye? Nivyo abaganga bampaye, barya abaganga bariko baramva kugira ijwi rize riragaruka. Umva, bica bisaba. Ni Rutana, ni Matana? Ni mu Rutana. Mana yanje, Mungu wangu. Urabimenya? Hmm? Urabimenya? Mekenya amazi yavyo, ya mazi ari he? Abakunzi ba Nyishu Media, none ntari uwo ni nde yaguhaye uwo muti? Ni urya mutama wacu wa wundi nabona hekenye arya urwembe canke? Urumva rero, je nari rero ndi umunyeshure, nariga n'ubundi mw'ijoro. Nk'ubu unye kubera nari nagiye kubaza abanyeshuri twigana kugira ngo mba nzi ari amantuze nzosubira gukora, mbandanye n'ubundi subire kw'ishure kandi. None nk'aya Kubera mezi, aya mezi yose yaraheze utagenda, ntiwasanze baragufuse? Ya, kuri university biratandukanye n'andi mashuri. Hama kucerekeranye n'uyu muti naho, hariya mu Rutana, ajya mu Rutana ujya muganga mwabonye yariko aramfasha, nawe nyene yari afise inguvu zo gukoresha ibintu vy'inzembe, barahekenya ibintu vy'ivyuma, kubera urya nk'iyashonje ahora azana nk'uguma karuhekenya rwose, karuhekenya, karuhekenya. Izo nizo nguvu ziwiwe. Hari ntanjya zo mu nkono, ajya ivyuma. Arya ivyuma gusa. Hariyo n'abandi mwe ko mwabonye urya wenyene, hari n'abandi barya ibintu urabona nko kuje kugira je nkire, bintangure gukira neza. Hari ibikere bijya vyo ku musozi, baragifata bakagitera rurya ruboro, bagakwega amaraso, bagakwega amaraso mu iserenge, bagakwega amaraso mu iserenge, bakaca bantera amaraso ku rurimi, bakaca bafyonda ku rurimi, arya amaraso yose akinjiramo hajya mu rurimi rw'iwacu. Ico gituma ururimi rwasubiye kukagira gute, rukagororoka kugira Amaraso y'igikere. Hariyo n'abandi baganga twagiye turahura nabo nyene bagira ibintu vy'ibitangaza. Natubwire, tubwire ntare. Nice, nukuri harya ico utarabona kirekwa no kuramba. Yego. Je narahawe isomo, je no gushika n'izi saha wenyene ndacashimira Imana, kuko nkimara kuza ngaha anye, ba bandi nasiga hariya mu kuzimu bose baguma bankurikira, sinigera ndonka uriya mu mama we yasengera, we yarakunda kubibona nk'iyo hageze nko mu masaha 9 z'ijoro, inzu yiwe yose nyamugigima ikajugumira, ikajugumira. Hajya nawe nyine agira ubwoba, akavuga ati: "Je nukuri kuva nasengeye abantu, naza nasengera umuntu naje nyene asumvye ububasha." None ntare, dusubire kujya mu meri hajya ahantu yavuze ati yagusize uri indani, igufuri ryugaye, ariko aza gusanga si uri kandi hacugaye kugira ngo byagenze gute? Harya ukuntu nukuri vyagenze, je nararyamye, si urya musi wonyene, no kwa Banderasi, we yari asanzwe afise inguvu nyinshi cyane. Banderasi yarashobora kundyamika ahantu yamvurira mu kibanda hori yahora amvuriramo. We agiye kumvurira akasiga nteretsa, nawe nyene yarashobora kundondera n'iminsi 2 igahera ariko arandondera. Yakubuze. Atazi iyondi. Bisigura vyarantora bikanzungurukana ahantu hose nifuza kugenda, vyose vyaranjana. Urumva nuhagera rero yaje kuba Harya vyarantora n'ubu unye ni kubera hariho akantu bampaye, ako kantu gusa ntibiri ngombwa ko ndakavuga kuko barambujije. Kina na kimwe. None uwo mukobwa niwe nyine aguma aza kugutora, cyangwa n'ibindi bintu kumubona biza kugutora? Uwo mukobwa wawe yavuze wabonye? Kusha nabo nyene, kuko je ndibaza nkaho bigeze ubu ubonye n'ukuri, ndibaza n'uwo mukobwa nawe nyene ari mu bibazo bikomeye cane, kubera twari twamaze kuvanga amaraso. Mwari mwavanye amaraso n'uwo mukobwa? Ha. Bakunzi banyinshi, ndavuga ati iyi ni intahe ikomeye, ni intahe iteye ubwoba, ni intahe itangajije. Long time nayo iwacu utamubona imbere ya kamera, long time tuvuga ati ngo ariko aravuga, long time ubona ibikorwa vyiwe, ariko mwumvise imvo n'imvo aho vyavuye. Benshi bariyumvira ati ni Baheri yake X-ray bam iba yarakoze ivyo bintu, bariyumviye ni Mutama Banderasi, baracangana. Umva, amadayimono ziye ko arakora ibintu vyayo, ntibura abiconganije kugira ntibamenye ko ari bo. Ariko abwira ati God is plan, nta kibera ubusa. Ntare wacu yagarutse wameze neza. Turashimira abantu benshi bavuga ati baritanze ku kintu kanaka kugira ntare yakire. No baravuga ati yuko nta hantu ho kuba afise aba ku mugenzi wiwe, aravuga ati yuko no kuriha kwishura amahera ni ingorane, ko asigaye aba ku mugenzi wiwe. Uvuga ati ndafise ico namufasha, ubu harakomeye, ameze neza, basha kumufasha. Mbega ntare, ya telefone yawe wavuga ati barayigusubije? Ndacafise ka gatelefone kiwawe, jane nagize n'amasoni mbere kuba twicaranye ntarakagura. Nari naguze iyindi, baca barayimena. Je ubu menga nta bahati y'amatelefone mfise, rero nari namuhebeye ntare, ndavuga ati ngure iyindi, nawe barayimena. Nakubwiye ati nyahatari, ariko uvuga ati ndafise umutima, baba batavuga ati ndamufashije, ariko bati mumufashe wakize, numva ko afise ibibazo byinshi, afise ibibazo murengera. Avuga ati yuko ubu nkize nta nguvu araronka, avuga ati ngo agende gutumika akore kandi nk'ubwa mbere kugira aronke ico rirenza. So guys, ndabakunda cyane. Turazi ko dufise abantu b'umutima, dufise abavyeyi benshi kuri Nyinshi Media. Muraraba mugire ico mukoze. Ndabakunda cyane. Commentaire birakenewe. Ndumiwe.